Dans le cercle infini de la vie, une lumière s'est levée sur la savane. Un cri puissant a retenti, celui d'un futur roi, salué par tous les animaux de la terre des lions. Ce jour-là, l'espoir avait un nom, Simba. Élevé sous le regard bienveillant de son père, le grand Mufasa, Simba apprenait ce que signifie être roi. Chaque lever de soleil était une promesse, chaque leçon une graine de sagesse plantée dans le cœur d'un lionceau innocent. Mufasa lui a enseigné l'équilibre délicat de la nature, la responsabilité qui accompagne le pouvoir. C'était un monde de lumière, un royaume de paix. Mais même le soleil le plus éclatant finit par projeter des ombres. Et dans l'ombre, la jalousie rongeait le cœur de Scar, le frère du roi. Son ambition était un poison lent, sa patience une arme redoutable. Il attendait son heure, tissant une toile de mensonges et de trahisons. Un jour, le piège se referma. Attiré dans un canyon par une promesse trompeuse, le jeune Simba se retrouva face à un troupeau de gnous en furie. La terre tremblait, la poussière aveuglait le ciel. Mufasa, sans une once d'hésitation, plongea dans le chaos pour sauver son fils. Il y parvint, mais au prix de sa propre vie, trahi par la griffe de son propre frère. Longue vie au roi, murmura Scar, alors que le plus grand des rois tombait dans l'abîme. Le monde de Simba s'effondra. Rongé par une culpabilité que Scar avait cruellement instillée en lui, le jeune prince s'enfuit. Fuis, Simba, fuis loin d'ici et ne reviens jamais. Ces mots résonnaient comme une condamnation. Simba a fui, laissant derrière lui son royaume, son identité et la lumière de son passé. La terre des lions, privée de son roi et de son héritier, sombra dans les ténèbres sous le règne tyrannique de Scar. La savane luxuriante se mua en un cimetière d'os, et l'espoir semblait s'être éteint pour toujours. Loin, très loin de là, Simba trouva refuge auprès de deux compagnons improbables, Timon et Pumba. Avec eux, il découvrit une nouvelle philosophie. Hakuna Matata. Pas de soucis, pas de responsabilité, pas de passé. Il grandit, tentant d'oublier qui il était, tentant d'échapper à la douleur qui le hantait. Il devint un lion fort, mais un lion sans couronne, un roi sans royaume. Mais le passé ne nous quitte jamais vraiment. Il attend patiemment son heure pour nous rappeler à notre devoir. Le destin prit la forme de Nala, son ami d'enfance, qui le retrouva par hasard et lui décrivit l'horreur dans laquelle leur foyer était plongé. Simba refusa. Le fantôme de son père, la honte, la peur, tout était trop lourd. Tu as oublié qui tu es, lui dit-elle, le cœur brisé. C'est alors que Rafiki, le vieux sage mandril, intervint. Il le guida vers une vision, une rencontre au-delà du temps. Dans le reflet de l'eau, Simba ne vit pas son visage, mais celui de son père. Puis, dans le ciel étoilé, la voix de Mufasa retentit, plus puissante que le tonnerre. Simba, tu as oublié qui tu es, et ainsi tu m'as oublié. Regarde en toi, Simba. Tu es bien plus que ce que tu es devenu. Tu dois reprendre ta place dans le cercle de la vie. Souviens-toi qui tu es. Ces mots firent voler en éclats des années de fuite et de déni. La culpabilité fit place à la détermination, la peur à la responsabilité. Ce n'était plus un choix, mais un devoir. Le roi légitime était de retour. Le retour de Simba sur la terre des lions fut comme l'arrivée d'un orage purificateur. Il trouva un royaume dévasté, mais il n'était plus seul. Nala, Timon, Pumba et les lionnes se rallièrent à lui. La confrontation finale avec Scar eut lieu au sommet du rocher des lions, sous un ciel déchaîné par la foudre. La vérité éclata enfin. C'est moi qui ai tué Mufasa, avoua Scar. La rage donna à Simba la force de se battre, non par vengeance, mais pour la justice, pour son peuple, pour l'héritage de son père. La tyrannie fut renversée, et les hyènes, se retournant contre leur faux roi, scellèrent son destin. La pluie tomba alors, lavant la terre de ses cendres, éteignant les feux de la haine et promettant une nouvelle aube. Simba monta sur le rocher des lions, non plus comme un prince exilé, mais comme un roi accompli. Il lança un rugissement qui traversa la savane, un rugissement qui n'était pas seulement le sien, mais aussi celui de son père et de tous les rois avant lui. C'était le son de la promesse tenue, de la renaissance, du cercle de la vie qui reprenait son cours. Le royaume renaquit de ses cendres, plus vert et plus vivant que jamais. Et un jour, sur le rocher des lions, Rafiki présenta au monde un nouveau-né, l'héritier du roi Simba perpétuant le cycle éternel. Car l'histoire du roi lion n'est pas seulement celle d'un lion, c'est l'histoire de chacun de nous. C'est le voyage qui nous mène de l'innocence à la perte,
de la fuite à l'acceptation et de l'ombre à notre propre lumière. Parfois, pour retrouver qui nous sommes vraiment, il faut affronter le fantôme de ce que nous étions. Souviens-toi, qui tu es. Merci d'avoir regardé. Si cette histoire a ravivé en vous la flamme du courage, n'hésitez pas à vous abonner et à partager cette vidéo pour que la légende continue de vivre. À très bientôt.